Hello, this is Bunny Rabbit Lives, and we're gonna continue with the writing loop. So she was like a local celebrity, huh? Like Yonosuke Shi's Nosato family. あと、そっちのがメイコちゃん。名前がわかんないから、そう呼んでるだけだけど。こんにちは。よろしくね。The girl they called Meiko trembled a bit and... sprinted through the crowd to hide behind Rikako Uematsu. で、なんだっつうんだ、チエミ。私は、夫妻子春明さんを宴に呼ばないことを提案します。Excuse me, what feast? Last I remember, we were gonna get eaten ourselves.I felt a wave of perplexion go through the room. Gee, 勝手言ってんじゃねえ。そいつが怪しいか怪しくねえかを宴で決めるんだろ。Are y'all fucking serious? Are they gonna try and eat him instead? Their expressions were stern and their words harsh. 違います。私は彼がそもそも宴に参加する資格がないと言ってるの、たくみ兄ちゃん。何言ってんだ、チエネ。そいつが一番怪しいっつーの。よし君、宴の支度、した？はぁ？したよ。しなかった人、いる？ How was I supposed to react? No one else was raising their hands, but I had no idea what they were talking about. 多分、はい。何のことかわからないんで。宴の支度をしなかったから、あの二人は汚れを受けた。でも、春明さんは受けていない。私は、狼様が彼を無視していると思ってる。狼、if I remember correctly, that means wolf. Why are they talking like it's like some kind of lord or something? 狼様？ As in wolf 様？Why the reverence? And what was she even talking about? サラナガから来た人ではあるけど、彼は本当にただ通り過ぎただけ。むしろ宴の邪魔になる。いえ、むしろ宴に混ぜれば、狼様の怒りを買って何が起きるかわからないとすら思う。ばあちゃん、どう思う？あんた、ほんまに支度をせんと。無事だったんかね。 He's standing right there, ain't he? ちなみに支度って？みそぎ、物意味、夢枕。 Dream? Excuse me, girl. You don't know what he went through. He stood in a toilet that needs to be plunged. And it was stinky. That means y'all didn't do what y'all had to do.体を清める。一つの建物に一人で閉じこもる。眠って夜明けを待つ。この三つ。じゃあ守ってないですね。トイレに一人で入りましたけど、風呂も入らず一晩徹夜しましたから。The place got all noisy. They probably didn't expect that answer. わからんね。初めてよ。そんなことを聞いたのは。Dae-san sounded genuinely puzzled.リカコさん、どう思われます？ I had no idea what kind of dynamics were at work here, but Chiemi asked for Rikako Uematsu's opinion. 私も、三神内明神が裁かれないのなら、この方は山の掟の拉致外におられるのでしょう。Damn it, guys. 私も賛成です。Why does she talk so slow? Dang it. I'm sorry, I skipped that line a little. Did I skip it again? 私も賛成です。Her words created even more commotion. そういうことです。チエミ、わかってんのか？そいつを外すってことは。うん。
大切な宴一日分、無駄な人をくくらずに済むね。Hanging for the day, excuse me? おやさん、どうするんだ? It was roundabout. But in the end, once again, the one to make the final call was Kanzo Makishima 氏。こいつは歌でから外す。Let me see. Kanzo Makishima. Kanzo Makishima 氏。Okay, whatever. I'm trying my best. おやさん。じゃが。Glaring directly at me, the old man walked through the gathering and approached me. Seeing him from up close, I realized just how big and burly he was. It was pretty typical of someone living in a place like this, but it felt out of place on someone his age. His expression displayed both an inner strength to match his physique and a profound rage. 山の掟が通じねえなら、わしらの取り決めに従ってもらう。Oh my god. He's gonna kill us. さもなくば、わしがてめえを殺す。Oh my goodness. He spoke slowly, yet decisively. Man, this was uncomfortable. ちょっと待て。彼が外されるというのならば、私やリカ子さんも外していただけんかね。Oh my god. あ、なんでだよ。我々は神藤吉の人間だぞ。サラナガの事情に付き合う必要はない。野里様、そうはいきません。宴の日にいりゃ野里も上松も三車も樋口も関係ありゃせんです。おっちゃん、その理屈だったら僕も休んもサボってよくなる。拝着されたものは話は別だろ。どうして今現在四家に属している者がこんなバカに付き合わなきゃならない。Oh my god. あのよ、キヨ。キヤスク呼ぶな、ムロ。行きましょう、リカ子さん。こんなもの付き合う義理はない。Do you gonna get eaten by the mountain? Okami will not like? No, sir. いいえ、野里様。藤吉に住む者ならば義理がないとは言えぬでしょう。 Oh my goodness. 皆等しく神内様の手のひらの上、それがこの安水という皿の上に乗せられただけ。しかし文句がありゃどこへでも行け。汚れで死ぬのが関の山よ。Oh no! Genosuke 氏 eventually fell silent, and Rikako left to get the key, probably. She returned in no time, and everyone began leaving. てめえは別のとこだ。はい。どこに行けば？匠、奥の檻、使えるか？ Excuse me, Cage?そりゃ使えるけど。あ、わかった、連れてっとく。 What the hell? あんた、こっちだ。 Everyone went to some hall near the village plaza, while Takumi led me elsewhere. We made our way through the tall grass between the buildings. At a dead end next to the wild trees and a rocky cliff, there wasa large cage. It even had a roof and would have passed for a hut with a bit of work. 生け捕りにした獅子を入れとくような檻だ。悪いが、ここに入っといてもらう。What the fuck? That's so inhumane. 拒否権はないってわけですか? Nope. 悪く思うな。みんなが宴をやってる間だけだ。そう長くはかからねえ。詳しい話を聞くのも無理、と。ああ、そうだな。悪いとは思うが、宴に出んで済むだけで幸運と思ってくれ。
How was I supposed to feel that way if I didn't even know what the feast was? I'd have asked, but he looked pretty irritated, probably because he wanted to get it over with, so I kept my mouth shut. The floor of the cage was mostly gravel, with pieces of wheat and other things littered about. There was a vague but very clear scent of beasts. ここ、横になっていいでしょうか?眠れる時に寝といた方が良さそうだ。I don't know, man. I wouldn't trust it. ずいぶんずぶといな、あんた。単に臆病なだけ。死にたくないだけですよ。That was why I'd abandoned those people. After Takumi-san locked me in and left, I laid down and closed my eyes. The ground was hard and it reeked pretty bad, but it was still an improvement over the outhouse. I should have taken the time to think about what the villagers had said about my strange memories and about how I could get the hell out of here. That was what I wanted to do.But I knew that I'd just be swept away by an unproductive spiral of regret if I went down that rabbit hole. Had I always been this admirable of a person? Another thing, for some reason, I felt like I'd spent the entirety of this time just watching the battle. So I decided that I'd focus on resting in preparation for what was to come.みんな座りんさった。じゃあ、読み意味の宴を始めましょうね。上松様、お願いしますよ。神内様に献上されたおみきです。年少者から順に、回し飲みしてください。Starting from the youngest. Are you serious? お酒?あなたはお口をつけるだけ。未成年者は飲むなよ。一杯くらいどうってことねえよ。やめなさい、義継。安永も何か言ってやって。義継、あくまで形だけのものだから。ちっ、うるせえな。分かってるよ、兄貴。こんなの、飲みたくない。はるちゃん、ちゅってして。はい、終了。僕も終了。Is he dressed in a dress? 僕もこれで。知恵ね。ここから大人ね。いただきます。Oh, she's the youngest? 私はこのくらいで。存外にいい酒だな。では、ムロ。昼間から酒が飲めるとは、宴様々だな。おらよ、おやっさん。うん、耐えば、こぼすなよ。はいはい、いただきます。おじいさん、モテるかいね。ラッキーか。Oh goodness. 一通り回ったか。買えば、説明せ。みんなお話は知っておるね。夕霧が立つとき、狼様はよみがえり、人を亡きにせんとされる。Excuse me? よもつ狼のお印が二つ。こたび、狼様がお二人を血もどられた。じゃからあたしらは、神内様の言う通り、こうして宴して、お守り様の加護のもと、狼様を探してくくらねばいかん。Oh, this is taking a supernatural turn. 従わずば神内様は汚れを下される。それはとても恐ろしい死に目を見るということよ。汚れを受けたくなくば、宴に出て狼様を泣きにする。それがわしら安水の者の役目。お姉ちゃん、泣きにするって何？殺すという意味よ。怖い。大丈夫、私が守ってあげるから。遮って申し訳ありません、山脇さん。
ええのですよ。小さい子のすること、狼様かもしれんのはその子だけじゃございません。やれやれ、くだらん話ですな。おいおっさん、くだらねえならとっとと出て行けや。そんで汚れて死んじまえ。よしすぐ、お前は。 Oh my goodness, that was pretty rude. 失礼だがオリベさん、自分の子にどんな教育をなさっているのかね。 That's fucked up. 俺は勝手にグレてんだ。ババを巻き込んでんじゃねえよ。 That's messed up too. Oh my goodness. よしすぐ、黙れ。ぶん殴るぞ。 That's right, Muro. Take him down. ああ?巧みに今で何威張ってんだ。殴るっつったら殴る。ヨシもキヨも一緒だ。お前らちょっと黙れ。貴様にそんな根性はなかろう。Boy, I suggest you shut up. 言われてんぜ。大人は無駄に根性試しをしねえ。それはともかく、タイバーちゃん、俺やっぱり納得できねえよ。その話、俺らはずっと聞かされてきたが、ずっとわからねえことがある。俺らはずっとここで育ってきた。メイコ以外はみんな顔見知りだ。狼様が入れ替わってるって。そんなわけねえよ。みんな普段通りだ。たくみ、甘えこと言ってんじゃねえ。なんだよ、おやっさん。怪しい奴がいるっつうのか。どいつも怪しい。おじいちゃん。春も気をつけ。けだものでも人を騙す人ならなおさらよ。 Well guys, if you think about it, the beast was pretty big, so maybe Muro, like I'm not sure, you know? こん中にわしらを騙して平然としとるもんはおる。なんでそう断言できるんです？昔の門の言葉には真実がある。まあいいですけど。安水のパープーの言ってきたことだろう。近持ち。あんたはまたそんな。モッチ、やめとけって。すみません。それでどうするんですか？どうって話し合いで決めんだろ。話し合いで決まるのかな。しかもこの中の誰かを殺すという決定をでしょう。全員が自分の考えを言う。それで納得のいく意見を絞り込む。知恵ね、どう思う？少なくとも全員怪しくないと思う人と全員怪しいと思う人がいる時点で破綻してると思うけど。決まるはずのない会議を延々やっても苦痛なだけ。それに耐えかねてみんな偉い人の鶴の一声を望み始めるし。知恵は何が言いて。知恵み、あんま心配すんな。俺らは安水の釜の飯食って暮らしてきたもん同士だぞ。なんとかなる、なんとか。たくみ兄ちゃんの仲間思いなとこすごく嬉しいけど、その仲間から一人選んで殺すんだよ。もっと嫌なこともあるよ。仲間から選びたくなかったら仲間じゃない人から選べばいい。自分がそんなに好きじゃない人とか、ここに来て日が浅い人とか。 She's right. 少なくともそういう理由では絶対に選ばないようにしないと大変な間違いをしちゃうんじゃないかな。だから俺はそもそも殺すとか頭おかしいからやめようぜって方向にまとめてんだよ。たくみ、それはいかん。ばあちゃんだってこう言い出す。だからじっくり話して、だろ。わかる、わかるけどね。あの、ちょっと。はーい、はるちゃんが喋ります。あの、知恵姉が連れてきた男が記者の人たち殺したとか、そういうのないのかな。 You're...Oh my goodness. Somebody beat her up. 言ってるそばから。僕はないと思うよ。勘だけど。みんな、どうですか? Thank you, boy. 匠に、
あいつが怪しいっつってたろ。ああ、怪しいと思ったさ。しかし千恵美の言う通り、そんな理由じゃ決めねえ方がいいだろう。それにあいつは変なやつだが、ああいうことをやりそうなやつじゃないような気がする。それは私も賛成だけどね。とにかく私たちの問題なんだから、私たちで解決するべきだと思う。ふん、それだって好みで選んでることに他ならんだろう。This guy's always messing up stuff for us. じゃあ清之助さんはどうやって決めるべきだと思います？結局こういった場で決める手段といえば多数決しかないものだよ、オリベ安永くん。民主主義万歳ってわけです？らしくもないですね。私はそれ以外にこれだけの人間の意見をまとめる手段など存在しないと言っているのだよ。第一、話し合いで納得というのも結局は大多数が合意する結論を取るということだろう。多数決に他ならん。 He's right. そうでなければそれこそ君の言った鶴の一声、つまり有力者の独断で決まることになるのだろう。安水の有力者とは牧島勘三氏かね、それとも山脇妙さんかね、そして殺されるのは住人でない私か、当のお偉方本人が狼かもしれないという状況でだ。馬鹿らしいと思わないかね、野里さん。 He's right though. 言っておくが、私は死ぬのはごめんだ。それならばせめて無力より一票の力を保てる方法を望みたいね。俺は反対だ。多数決だ。そりゃ結論は出るだろうよ。正しいかどうかは別としてな。俺はやっぱりちゃんと話し合って決めるしかねえと思う。ちなみに話し合いをするとなると何を話し合うんです？タイバーちゃん、宴には山のお守りが力を貸すって話だよね。そうよ、蛇様、猿様、カラス様、それに雲様が力をお貸しくださる。That sounds weird. 詳しいことわかる？蛇はの。うわ、ジジイ知ってんのかよ。蛇はあの狼が誰か山に聞ける。 Does Nick can ask who the wolf is? Then we'd figure everything out. 猿だけ2匹おる。お互いが猿じゃと知っておる。カラスはくくられたもんが狼じゃったかどうか山に聞ける。雲は狼から一晩だけ他人を守ってやれるよう山に頼める。その通りじゃと私も聞いておりますよ、おじいさん。Oh. My goodness, that sounds complicated. 狼来たの。あんた、これを知っとったのですか。あんた、ボケとるかと思うたが、信心があったのね。おじいちゃんのことは置いといて。じゃあ、この中の誰かがそれぞれの力を受けてるはずだってこと？それって、どういうこと？というか、神様とかお守りとか、本当にあるの？ただ昔話になぞらえて誰かが人殺しをしてるだけじゃ。 Does it look like a person did that to those people, girl? はるちゃんや、神様はちゃんとおる。そんなの信じてるだけでしょ。 You're gonna be eaten next. I'm sure. そんなことはない。みんな生まれてからこれまでに神内様のお姿を見とるはずじゃ。
そんなの、ただの。ハルちゃん、落ち着いて。大丈夫？うん、ごめん。真偽はともかく、今は分かってることを情報として整理するところだよ。いろいろと決めるのはまだ早い。さっきのお守りの加護の話、もっと分かりやすくしよう。若い子はもっとちゃんと昔の話を覚えんといかんね。蛇は見破る、猿は手を取る、カラスは味を見る、クモは守る。蛇は大衆に紛れた狼を発見することができた。ちなみに蛇は三車家の守護獣でもある。猿は守護する者同士が狼でないことを確実に知っている。猿は樋口家の守護獣でもありますな。カラスは死んだ者が狼かどうか知ることができる。我が野里家の守護獣がカラスだ。貧乏くさいよね。黙れ。そしてクモは誰かの家に狼が入ることを防ぐ。クモは上松家を守護している。 Goodness. おそうですね。それぞれの家の門にもそれぞれのお守りがあしらわれています。 She talks so slow. Anyways guys, this is the end of the episode. Thank you for watching. Please hit the like, comment, share and subscribe. And bye.